Bonjour tout le monde, nous revoilà. I am with Coco. Donc, شفتوا في الفيديو الأولى on vous a présenté les nouveaux produits de la gamme Active Make-up de chez Filorga. Le label qui m'échauffe sur vidéo, vous pouvez la trouver en barre d'infos. Sinon, aujourd'hui, ça va être un make-up. Avec les mêmes produits, Filorga, mais un maquillage plus sophistiqué, plus soirée, plus intense. Voilà, plus intense en utilisant les mêmes produits. Donc, Coco, je suis allée dans deux nouvelles techniques pour ça. On va commencer avec la Time Flash, c'est la base active lissante. Elle a un effet immédiat et on le voit en fait quand on l'applique sur les zones. هذوما شنو اسمهم حاسب شو تدي قالها وجيو نحطوهم على les rides, on sent vraiment que يعمل لك un effet de comblement et elle te lisse la peau, ce qui va faciliter l'application du make-up. Et ce qui est bien, c'est que même la base, elle est lissante immédiatement et même sur le long terme, elle lisse. Elle le lisse. بعد عمل البور اكسبريس. بعد نعملوا البور اكسبريس اللي هذه elle matifie. Pour les personnes qui ont aussi la peau mixte, c'est super intéressant. Parce qu'elle vient matifier et elle vient réduire les pores. Et le l'effet qui maquillage qui a li وقتها bien, je le voyais يعني tu vois, tu remarques que les pores اللي هنا تحسهم اي c'est vrai. Tu ما عادش تشوفهم ولا كيفاش تقول نكذب. Good. Donc là, on va commencer avec le fluide, avec deux nouvelles techniques. اللي هما باش نخلطوا مي باش نستعملوا اكثر الريفيرونس 02 نود جولد. داكور. باش نعملوا كيما ايفي كونتورينغ مي بالفلويد. داكور. حطيت اكثر من 02. خاطر انا ما بو اللي تقرب ياسر ل 02 01 فاتحه شويه مي نحطوا شويه. Le mieux c'est toujours de mélanger. En termes de quantité, il faut voir انت قداش تزيد باش تلقى la teinte adéquate. Pour toi. Viens chercher bonheur avec Coco. باش نستعملوها بالبانسو. OK. خلطوا سيرموني. Donc tu vas appliquer le mélange على الوجه الكل ومن بعد كيفاش تعملهم لي زون؟ لا عملت بديت من اللوطينه ما حطيتش من فوق. حط هنا هاك بديت من فوق. خليت هذو البلايص الزون دو لوميير خليتهم فارغين. داكور اوكي فهمتك. هاي يعني avec le mélange جيو vous l'appliquez على البلايص اللي غامقين وين تعملوا لو كونتورينغ اللي هما هوني وهوني ونهبطوا شويه هكا بيان سور. ديما ne pas oublier le coup que ce soit pour les soins والا pour le make-up ديما تهبط على الرقبه تبدا ديغرادي كلها. J'adore l'effet de ce fluide, franchement. بعديك باش نزيدوا شويه من 02. Ok, غامق. Donc 02 c'est la teinte la plus foncée. Voilà. Mais المره هذه باش نعملوها بالليبونش. Ok. Donc c'est ça les techniques, c'est que pour un maquillage du soir. Pour couvrir زاد. Voilà. Pour il n'est pas très couvrant, mais انت بالapplication de l'éponge قوي في الكوفرانس نتاع الفلوريات. Et on tapote. D'accord. وما تقربليش لي سيرن. لا خليتهم توا ما مسيتهم جوست شويه هكا. داكور. Pour unifier. ما نسيتش لي سيرن انا راه. Oui, bien sûr. J'adore, ça fait très naturel. Ça, ce que j'aime dans ce fluide. Où dit que là? Oui, madame. باش نعمل شويه خشن هكا يكون كورين هكا شويه. فهمت؟ الغامق. الغامق. اوكي. Tu joues باللي زون d'ombre et de lumière. تغمق وتفتح باللي عندك. ما نستعملش 01 واحد. توا باش نستعمل 01 شويه في لي زون دو لوميير نتاع الوجه. داكور. اللي هو 01 c'est la teinte la plus claire. بالليبونج نخدمو هذا شويه هوني. اوكي.
نبداو هوني هكا في الدقنونة sur le menton شويه هوني légèrement sur les lèvres et sur le nez l'oustani نتاع الخشم والبلاصه هذه خليني قبيله فارغه شويه لا زون تي ونخدموها مع معناها مع اللي نحاولوا ندخلوها مع الفوندوتان الاخر. داكوغ يعني كونت اون تابوت اون اسي دوموجينيزي باش تبدا التان كلها اوموجين. واي اوموجينيزي دي برازيا داكا Viens chercher bonheur avec Coco. بعديك نبداو نخدموا شويه في اللسان. داكوغ هاي فهمتك. En fait تمشي وتدخل tu fais un dégradé voilà de la teinte وتمشي وتفتح وين تقربها اللسان. وتجي التان بعد كلها ناتوريل ما فماش. Il y a pas de démarcation en fait. Good, very good. This is how we do it. J'adore. بعد بانسو باش نخدموا القايعة دوما نتاع العينين بوبيير ب01 باللي اون فيت اللي يقعد لنا لهنا فهمت اللي يقعد لنا على نخلط فيه 02 و 01. اوكي سي بور تعملوا على العينين بور يونيفيي فوالا في البوبيير غمضيني بور يونيفيي لا بوبيير وزاده كيف باش تخلي لو ميك اب يقعد يعني الفغا بوبيير وبالبانسو باش تبدا تخي ناتوريل معناها مش بخاطر ما نحطوش هنا فوندوتان نورمالمون نحطو باز ولا باز سي فغي داكور زيد عيش ونتعلموا يا كوكو على خاطر كيما قلنا لكم هذا سافا اتر ان ميك اب دو سوار شويه حتى لسان شويه بالبانسو هكا Amis du soir, bonsoir. Amis du jour, bonjour. Voilà. Donc on a fini de travailler le teint. Maintenant on va utiliser le Topialise Palpebral. C'est un produit de chez SVR qui existe en deux teintes. C'est une crème contour des yeux. À la base c'est un soin mais il a une couleur. Les deux teintes c'est les Huma Light ou Heavy Medium. Donc c'est pour donner un peu plus de lumière تحت العين. Voilà. C'est pas, il n'est pas très camouflant. On est dans le côté soin mais pour avoir une jolie teinte besoin. باش نستعمل توا الميديوم باش نحطو تحت لي سيرن فين يبدا عندنا بقايع بلو شويه. داكوغ هو ان فيت لو ميديوم سي لا تانت اللي اغمق فما اللايت اللي هو افتح نجيو دونك نعملوا الغامق وحطيت الغامق على لي سيرن خاطر ديما لي سيرن غامقين فهمت. داكوغ باش نحطوا اللايت فهمتك وي il faut camoufler avant voilà. Il faut neutraliser la scène. On applique avec un pinceau. En plus, il est idéal pour les contours des yeux assez sensibles parce qu'il est anti-irritation. بعديك ناخذوا اللايت باش نعملوا بيه un coup d'éclat في les ondes de lumière. Ah d'accord. Ah good. ويعني هو c'est une crème contour des yeux teintée, on peut dire ça. Ou tu l'appliques زاد كل maquillage sur les zones de lumière. نزيدو نظهروا بلوتو زاد لي زون دو لوميير خاطر قبيله عملناهم بالفوندو. اي مي هذايا باش يزيد بور اكسونتوي. Et je pense que la teinte elle est plus claire. اي او محلى لونه le 01 j'aime. نخدموها بالإيبونج كوتي مش نمسحوها اي يعني مش تجي تعمل هكا تقعد ظاهرة البلاصة pour garder la matière. شوف الفرق بين هذا كيفاش بل اي جو فوا توا جوست قاعد نخدم tu tapotes على الوجه الكل. ديما تحب داخل البرودوي في بعضهم pour que ça fasse le plus naturel. باش نقعدوا ديما في الناتوريل. ليش نحسوا لبزه بيضه تحت العينين ولا سي سا هذيك في الكوانيد زاد هنا نخدم شويه تريك حتى بين الخشم وين فما لي روجور فما عباد عندهم دي روجور غادي vous pouvez appliquer le produit أكثر en fait.
انت تتحكم راهو انت تتحكم في البرودوي Il n'y a pas une règle. Il n'y a pas de règle. Bon, il y a un minimum de savoir. Good. Voilà. En fait, c'est la poudre compacte invisible. وما فماش un make-up qui ينجح من غير poudre. Mais البودر المرة هذيا باش نحطوها كان في لي زون دو لوميير باش نخلي البقايع الغامقين. Vu que c'est un... Voilà. خاطر عملنا كيما في شوية كونتورين. D'accord. دونك باش نحط كاين في البلايص حاجتي بان يقعدوا فاتحين. D'accord, ok. Mais on peut نعملوا ضربة هكا vite fait. أي شوية باللي يقعد من بعد. D'accord. اللي يقعد في الفوشة. Ok. Donc c'est une poudre compacte qui vient unifier le teint, qui va améliorer. On tapote. D'accord. On le voit, hein. Juste باش نحيو l'excès نتاع البودر. Ok. Je me dis effet paquet شوية. Après tout dépend bien sûr comment les gens l'appliquent. Vous pouvez même l'appliquer. Tu m'as fait قلت لي جربتها بصبع. اما باش نلقى ايفي بلوز انتونس كيما ليبونج فهمت نجم نستعملوها البودر بالليبونج. ديجا نجرب نعملوها شويه بالليبونج تحت لي سيرم هكا tu le vois شوف كيفاش بالليبونج فوق مي جوست هكا عرفت تحت فريمون في البقايع اللي on dirait du baking mais بالبودر compacte en fait invisible chez Filorga. انا ديما كي نعمل هذايا نعمل زدهوني. ايوا باش نعملهم فيك الدخلات نتاع الخشم ديما يعرفوا. شويه هوني ديما هكا. بون ما نعملوش برشا هنا خاطر كاين باش معناها tu dois maquiller les yeux de préférence ما نحطوش برشا بودر. داكور. شويه برك. توا باش نرجعوا شويه بالبودر انفيزيبل باش نعملوا بها لي كوان تاع العين pour donner de l'éclat. نقول لك على شنو. كيما نقولش عليه نستعمل في فار بوبيير فاتح كلير pour agrandir le regard, les yeux. Mascara. مظبوطة. Yeux de biche. Yeux de gazelle. Donc, comme déjà combien le travail du teint est très très important en utilisant les trois produits, le fluide, la crème anti-cerne et la poudre compacte invisible, qui fait que Coco il a réussi à faire des zones d'ombre et de lumière. وهذا الكل ما زلنا لا عملنا لا فراجو لا حتى شيء دونك هذيك الخدمه فيش. اليوم دي تكنيك دي فلويد. Voilà exactement. والكريم anti-cerne. Nutri Filler Lips. On vient l'appliquer. اللي باش نستعملوه كيما الباز تاعو. D'accord. نجمو نخليوه هو راه زيد خاطر يظهر في الفيديو الاولى اللي عملناها اللي تنجموا تشوفوها شفتوها on a laissé يعني الفم ما فيه حتى شيء كان النوتري فيلر ليبس. Il va repulper les lèvres et en plus il est réparateur donc si vous avez les lèvres déshydratées ou à la gercer un petit peu ça va les réparer et ça va donner du volume à vos lèvres. Oui, اما المره هذه باش نعملوه باز دونك باش نقصوا شويه البرودوي حتى نجمو راهو زاده بالبودر كي يبدا برشا برودوي باش نقصوا شويه معناها. حاول نفهم فيك ندبع فيك انا بالبانسو نعملوا هكا شويه نقصوا فهمت. فهمتك نقص de la matière. نقص من الماتيير فوالا. مي tu le matifies en plus. خاطر انا تو باش نعملوا باز بور لو روج على حركشة. ريت تاو الروج على هذايا مات وكي عملنا تحته الباز ولا بلو ليس فهمت في الابليكاسيون.
Et on a choisi une couleur claire pour... Je crois que Dima fait nude. Genre de Dima fait nude ou pour mettre en valeur aussi le teint. J'adore.